Mahei Singbu Mahei Masin Takpi Tambiri Boza Sing the pressure group Kayana Puba Tangbangam Luidaba demand Tokshin Bamadi Pali Leingakna Mahei Machine Lamda Chaokhatnaba Thabak Paikhatpa Ngamdana Leikhibana Ngasidi Phibam Sokle Leikhibana Democratic Students Alliance of Manipur Desamgi President Oinam Romes na phone directly. Coordinating Committee on Disturbance Free Education Zone demand na sinduna Thama Chumna Pangthokadaba Taramapan Suba Disturbance Free Education Zone demand campaign ngasi haudokre Save Education Save Manipur Save the Future Haiba Wakalonda TG Higher Secondary School da Pangthokhiba campaign haudokpagi thoramaduna wangang laduna Oinam Romes na phongdokhibada education na khunai asigi yanglen saruni education kannabagi Kangadabani Haina Mipum Kuding Nakan Laurabasu Afaba education system Mama Leihan Ngamdana lady Mahei Singna Yumdagi School Chatpani Haidon Tokraga School da Changbagi Mahuta Atopa Mafum Amada Chatlaga Laibakaya Yauri Lunana Lamda Ngasidi Irang Tanatalaba Mirancha Singna Yomlaga Laiduna Mafam Ama Oire Harau Kumhaida Masing Yamba Lamdam Ama Oibana Chahi Amada Mahei Singna Mahei Masin Tambagi Numit Asi Chani Kundagi Hengat Pangamdana Lady Asigumba Togdo Wato Kaya Sinamaram Karamna Afava education system Amatambangam Gadoribano Haibasi Ajobu Wahang Amani Haina Mahang Fondoke. I quit education, Nusibiva Canali. Education kanana bagi damakta education nasibu nusibina bagi damakta education nasibu sepat sakat pirak na bagi damakta ai koi na board pirak anda ai koi ki education minister ma matik sab education minister ma oirakani kana khallu go miduna thikagi oja sigi transfer tok da senja thujagi corruption gi magi nusibu oja duna leiye haiba institution da oja masing hin leira pawda thamjanma gamba adum laba makhalgi ai koi minister MLA Commissioner, adum laba makhangi si minister. Tawado mo oja sing dasu kan mo wakan je kay no harkanda anak pa da loy laging ba. Si so disturbance ni. Ara pa da sala kan leg taking da ba. Si mayam sila koi sala kan da apha ba. Lengak sigi lebak sigi nungsi ba. Ai koi gi Mahei sing akoi puthobang thok tabra.